Вӑрмар районӗ ял хуҫалӑхӗ умӗнчи тӗллевсене пӗтӗмӗшле илсен ӑнӑҫлӑ татса парать. Анчах ҫивӗч ыйтусем те сахал мар. Ҫакна район ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пынӑ республика Пуҫлӑхӗ те курса ӗненчӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи шкулсемпе ача сачӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Халӗ районти икӗ пӗлӳ ҫурчӗн спорт залне юсаҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхри ӗҫсем те кал-кал пыраҫҫӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав ӗҫӗсен кӑҫаллӑха палӑртнин 60 процентне пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Юсав ӗҫӗсемшӗн укҫа-тенкӗ пуҫтарассине лайӑхлатмалла. Ҫут ҫанталӑк газӗпе тивӗҫтерекен организаци умӗнчи парӑма чакармалла. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Вӑрмар район пуҫлӑхӗпе Михаил Пуклаковпа, район администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Александр Тихоновпа ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулура каларӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗн экономикӑна аталантарас енӗпе тӑрӑшарах ӗҫлемелле. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантармалла, налук пуҫтарассине ӳстермелле. Конвертпа паракан ӗҫ укҫи пулмалла мар. Налук тата пенси страхлав тӳлевӗнчен пӑрӑнса хӑш-пӗр предприятипе организаци ҫакӑн пек схемӑпа ӗҫлет. Ку ӗнтӗ патшалӑха улталани кӑна мар, ӗҫлекене йывӑрлӑх умне те кӑларса тӑратать. Районти ҫынсем тӑрӑшса ӗҫлесен ҫеҫ муниципалитет аталанать. Ӳсӗм ал тупанӗ ҫинче. Ҫак тӗш-тырӑ акса тӑвасси лаптӑкӗсене ӳстертӗмӗр. Вӗсем пӗлтӗрхинчен 2,1% нумайрах. Тӗш-тырӑ йышшисене эпир 17 пин гектар ытла ҫинче акса хӑвартӑмӑр. Халӗ ӗнтӗ эпир кӗрхи тырӑна вырма тухрӑмӑр. Паянхи куна илсессӗн районӗпе тӑхӑр хуҫалӑх вырмана тухнӑ. Пурӗ 340 гектар ҫинче тӗш-тырӑ ҫапса илнӗ. Тӗш-тырӑн вӑтам тухӑҫӗ 21 тулли те пиллӗк центнер шутланать. Хуҫалӑхсем ҫулсерен техникӑна ҫӗнетеҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ аграрисем 20 тракторпа машина туяннӑ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе те ҫитӗнӳсем пур. Пирӗн ҫамрӑк фермер Михайлов Артем Вячеславович республикӑра конкурса хутшӑнса 5 миллионлӑх лайӑха грант выляса илчӗ семейный ферма тӑвас пирки. Мӗн ӗрчетет? Вӑл хальхи вӑхӑтра сурӑхсем ӗрчетет, но унӑн планпа ӗнтӗ 100 пуҫ шултра мӑйракаллӑ выльӑх ӗрчетмелле. Вӗсенчен 50 пуҫ ӗне. Хресчен-фермер хуҫалӑхӗсем аталанса пыни вара район пуласлӑхне ҫул уҫать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.